Hello friends, hano hajatuna lam sogo ani Lali Entertainment no. Ang tabuk reading zat chini short film ni dubbing khlainani thangnani bagai. Norok daktino naimana no chini 10,323 no ti je short film khlai tongmani. Tai kisani bagai jotono khalogi na singwi tongdi. Tabukhe ang thangnani ongkharkha himbai no thangai tongo ang Borthana nai Pena khorang khanai जों tabuk ganao sokpaikha ani kwkwi bo mosa ui thangai tongo. Kok di akhir start kita dengan makeup artist itu. Sung sok aja dubbing ini bagai. Tipo.